Yeah, make una share this video, make e reach Davido. Na Davido I wan talk to this morning. Make una share this video so that e go reach am, e go listen to am, e go learn. Na everyday person dey learn for life. You dey feel me? It's over 3 days now, or 3 days wey Davido don take lost his son. You know, I don't know why I still can't believe it. Yeah, the thing dey do me somehow because it's almost unbelievable. You know, just look at how he take lost that boy. Just look at, as in, just a slight, slight mistake wey be say they fit rectify, but the boy just go like that. Just go, fine boy. I don't laugh. Davido, there's something you need to know about life. Yeah, there's something you need to know. You need to be careful. Be very careful. I know you're a very generous guy. Yeah, you have a very beautiful soul. You na guy wey be say you dey very accommodating, like you dey accept anything and everybody. It's not like it's really a bad something o, but for the kind society wey we dey live, it's bad. Because you know why? You don't really know who like you. You don't know who be your friend. Everybody can pretend for any reasons. Either to gain position, either to gain something from you, either money, either to gain your friendship, either to attack you. Everybody can pretend to do anything. You can pretend that you no go even get clue. People are so wise. Bad people are so smart. They will want to put you in a situation whereby they will confuse you that you cannot even have a clue of their intentions. You will not even know. But you need to apply wisdom. What is the wisdom? How to dey keep your life private and secret. I'm not saying that you should stop being nice to people, but there are way you can do it. There are way you can do it, because when you are too open, when you are too open, people will have space to come to come. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling, for my correct, correct people, this video today na about Davido. My people, I just see video wey one bros do just now wey dey say Davido have to be careful, Davido have to do this, Davido have to do that. Say you have to learn from this one. My people, make we take am easy with this family. Who lost a pikin, na mourn, na e dey mourn now. So if you come dey wan put blame for person body, e get how e be. We come dey put blame, Davido do this one, Davido no do this one. No, my people, nobody wey no like that kind life wey be say you see who dey help you dey look children, you can go anywhere where you wan go. You understand? This thing, wetin me see for inside be say police have to really talk to these nine people wey dey that house. They know wetin happen to that boy. They no go fit talk say they no know. They know wetin happen. Either na one of them kpai the pikin. You understand? Either na one of them kpai the pikin, or na one, or all of them plan am together. Because that pikin no go fit open iron door, make e go downstairs, make e go inside swimming pool. No. After they don kpai that boy, na they put am for inside swimming pool. Na so that thing take happen. You understand? So e dey so painful, like, seriously. I really feel for Chioma and Davido because they go dey pass through a lot right now. You know, they go dey pass through a lot right now. I really feel for them, like, ah, God, it's so painful, like, seriously. So, so painful. So painful, like, ah, I never see this kind thing. Wey, that is something never pain me reach like this once. I cry my life. I don cry. I don tire. I don cry. I don tire. So those advice wey una dey give them, na make una take am easy with them, because if they come dey see different, different things wey dey happen, e dey so, so, so break, e go break their heart too much. You understand? Because anything wey make Chioma look social media now, na to cry the more. Na to cry and cry and cry. Eh? Chioma, I pray may you recover. God go do am. Ifeanyi go still come back to you. You understand? Not to cry, my sister. E dey so painful, but no worry. God wey first bring Ifeanyi, he go still bring another one come again. And this one go come to stay. And Ifeanyi go come back again to you. Now another boy you go born again, he go come back to you. If na the side chick, then I dey vex because say Davido come back to you. God go still judge them, anything wey they do. And God must pay them back. Wetin make them do this evil act to you? Because they know say if they take this boy, na go pay you pass. Na im they do am. But God go make dem see double for body. Wetin pain dem pass, na dem go take pay for this thing wey dem, this cry wey dem cause to you. Make una dey help me dey put amen for comment section. Wetin pain dem pass, na dem go take pay for this your pikin wey dem take from you. Wetin pain dem pass, na dem go take pay. Wetin pain dem pass, na dem go take pay for this pain, this cry, this cry wey dem cause to you and Davido. Ah, na wetin pain dem pass, na dem go take pay, because dem know say this your son, na dem go take wey go pain you. Na make dem take am. God go judge them. God go make them dey shook am for their kpekus dey lick am, or shook am for their prick dey lick am. God go make them suffer for their life, for the rest of their life, until they confess wetin they do. If they no confess, na so so body go dey pepper them. So they no go get peace. Peace go far from them. Peace go far from them. Inner peace go far from them. They will never get peace for this thing wey they do to una. Everybody, the whole world dey swear for them wey do this thing, because it's so painful. Small pikin dey innocent, e no know anything. Una just carry, just kpeme the boy because of say papa do something to una, or your mama do something to una. Your mama no talk say na your pikin go take pay. Your papa no talk say na your pikin go take pay. But una come choose to take those children, this son from them. But God go pay una back. My people, make I put the video wey this our brother take talk. Make una help me share this video. Let the video go viral. Bye. Yeah, make una share this video, make e reach Davido. Na Davido I wan talk to this morning. Make una share this video so that e go reach am, e go listen to am, e go learn. Na everyday person dey learn for life. You dey feel me? It's over 3 days now, or 3 days wey Davido don take lost his son. You know, I don't know why I still can't believe it. Yeah, the thing dey do me somehow because it's almost unbelievable. You know, just look at how he take lost that boy. Just look at, as in, just a slight mistake wey be say they fit rectify, but the boy just go like that. Just go, fine boy. I don't laugh. Davido, there's something you need to know about life. Yeah, there's something you need to know. You need to be careful. Be very careful. I know you're a very generous guy. Yeah, you have a very beautiful soul. You na guy wey be say you dey very accommodating, like you dey accept anything and everybody. It's not like it's really a bad something o, but for the kind society wey we dey live, it's bad. Because you know why? You don't really know who like you. You don't know who be your friend. Everybody can pretend for any reasons. Either to gain position, either to gain something from you, either money, either to gain your friendship, either to attack you. Everybody can pretend to do anything. You can pretend and you no go even get clue. People are so wise. Bad people are so smart. They will want to put you in a situation whereby they will confuse you that you cannot even have a clue of their intentions. You will not even know. But you need to apply wisdom. What is the wisdom? How to dey keep your life private and secret. I'm not saying that you should stop being nice to people, but there are ways you can do it. There are ways you can do it, because when you are too open, when you are too open, people will have space to come to you. Because e be like you open door, you dey sleep for house, you open your door down. So, and armed robber dey around. So what do you expect compared to person wey lock door? So you have little advantage if you lock your door. Na parable now, na I dey give you so. You understand so? So, make una share this video so that Davido go listen to am, e go learn. You need to just at least na wetin person see for life, na e take dey get sense. At least you don see something. They say person no dey mumu two times. As in, you don see wey you go take learn now. Because, as in, I can't even understand. I can't even imagine what you are going through, bro. As in, you are, as in, I pray that God should give you strength, sha. May God give you strength, give you wisdom to take understand real things, the real fact about life, the real fact. The generation don corrupt, so everybody need to dey careful. You see why some people choose to do their things private now. You think maybe